Suara ini mirip Bang Jar. Ulun pernah kayak itu pian. Pan bini ulun berdua sudah motor kan. Singgah di pinggir jalan. Liur nih hendak banget makan pintol basanga. Pas bener ada nah bemasker, behelm. Anu kan paman lah 10.000. Nggih jawabannya. Pandir-pandir. Mulai mana pian? Mulai di anu hendak ke anu. Suara pian ini mirip guru Yanur Jar. Jadi aku ini bemasker kureheng-kureheng di dalam kan orang kan ada melihat juga kureheng-kureheng. Asli mirip pian tahu lo jaman guru Yanur Jar. Nang di Kalua tuh Jar yang anunya. Tahu aja. Tapi ngarannya hendak makan pentol, mau kada mau masker bepacul. Nah ini akhirnya, iya aja. Kada salah juga aja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad حبيب رب العالمين وعلى آله وصحبه وذرياته وأتباعه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Halaman 29. Paragraf yang pertama. Ya bunayya wahai anakku, iyyaka an taf'ala kama yaf'alu as-safilatu wa ra'a'un nas. Iyyaka takuti olehmu, hindari olehmu. Antaf'ala bahwa engkau memperbuat kama yaf'alus safilah sebagaimana yaf'alu memperbuat as-safilah oleh orang bodoh. Wara'a'un nas dan orang-orang rendahan. Apa nan digawi oleh orang bodoh lawan orang rendahan? Hindari ya jauhi, jangan menggawi kelakuan orang-orang bungol itu jangan dituruti. Orang-orang rendahan jangan dituruti. Kelakuan-kelakuannya hendaklah kita jauhi. Fala ta'kul fil aswaq. Nah, diantaranya nih. Ini karena dahi beritaan nih. Fala ta'kul fil aswaq. Fala maka janganlah ta'kul engkau makan fil aswaq di pasar. Jangan makan di pasar. Mau makan ke pasar udah boleh bang. Jangan jasidin makan di pasar. Tapi ada penjelasan dari guru tanpa darurat. Berarti kalau darurat boleh makan di pasar. Mau parut lapar mau pak behimbat barit liur baik singgah di pasar makan ranai itu kan kisah darurat. Tapi mun kada darurat jangan dibiasakan makan-makan di pasar. Sedikit-sedikit tulakan kita ke pasaran yuk apa makanan, jangan dibiasakan kayak gitu. Mahir nih bila mahir berjalan tuh nak berjalan terus. Jadi makanan tuh bila kada di pasar kada rame, kada di kafe kada rame, kada di warung mau warung kada rame kan gitu. Tapi kalau darurat kan kada apa? Darurat kita semalam darurat. Mau lah kada singgah parut lapar ya pak. Nah itu darurat ngarannya. Sudah darurat tuh biar tak warung jeblegin paribasa kan. Darurat kayak apa? Cari warung dede lagi, nah parut ini luar dapat dihnya nah. Gruk berbunyi terus. Ada warung jablay, ada warung jablay, ada warung jablay. Kayak apa lagi menjablay berita? Sepanjangan warung tuh ya jablay aja. Ya. Tapi kadalah ada mungkin anak itu. Kada juga sepanjangan warung jablay itu mulai kalua sampai ke tujuan jablay aja semuanya kada mungkin.
Ada mungkin paling beberapa kampung aja nah ada gitu. Warung rembang-rembang. Tengah malam ramai bener tuh. Lampunya kadep banget biar. Maka kadanya nang orang-orang napa-napa nambah kopiah gini ada rejeng cungkong. Ada paham juga. Kopiah cungkong mandiri jablay. Allah, dahan salamat bertaan. Jangan dibiasakan makan di pasar, Jesiden lah. Jangan dibiasakan, jangan dibiasakan. Wala ala qari'atit tariq, wala dan jangan pula ala qari'atit tariq, atas pinggir-pinggir jalan. Jangan dibiasakan juga makan di pinggiran jalan. Walau ala sabilit tafakkuh, sekalipun nang dimakan itu sabilit tafakkuh, bahasa kitanya makanan ringan. Sekalipun makanan ringan jangan dibiasakan dimakan di pinggir jalan. Itu yang paling rancak pintol tak? Ini karena pokoknya kena berataan malam ini tahu gurunya gini karena mun darurat ya Pak, mau kawaha tukar pintol tuh dibungkus saja, makannya ke dalam mobil supaya orang kada melihat. Cuma mun sudah darurat juga, mana hendak ngujurakan pinggang, hendak istirahat, pintol ada ya, selalu menyalalau lagi ya, nepe lagi ya, dasar kayak itu udah. Aja cuma mun masih kawa kita menghindar, jangan dibiasakan makan di pinggir-pinggir jalan, jangan dibiasakan jasirin. Napa alasannya nah? Pasti ada alasannya. Mun disuruh jangan tuh pasti ada alasannya. Fa inna, karena bahwasanya dzalika yang demikian itu yuskitul muru'ah, menggugurkan muru'ah. Muru'ah itu bahasa kita harga diri. Harga diri kita jatuh. Jadi waktu kita duduk makan di pasar, duduk di pinggir-pinggir jalan kita makan tuh harga diri kita rendahan di mata orang lain. Nah, apalagi orang menjadi tokoh, jadi ulama, bisa mahotbah, bisa dituhakan orang di benua, kita makan di pinggir-pinggir jalan, nah ini aib benar bagi kita. Bahkan orang-orang yang jadi ikutan orang banyak itu kada bakopiah turun rumah, ini sudah merupakan yuskitul muru'ah, menggugurkan harga diri. Kita pernah mendengar bahari di daerah-daerah tertentu, bilanya kaum turun pada rumah kada bakopiah, ampihi orang jadi kaum. Ada benuanya nang kayak itu. Apalagi bisa mahotbah turun kada bakopiah, ampihi orang langsung mahotbah. Bukan karena napa-napa, karena inya kada menjaga muru'ah, kada menjaga harga diri. Nah demikian pula orang-orang yang sudah tuha, disesuaikanlah lawan keadaan pian. Awak sudah tuha benar, jangan lagi terlalu belijing. Ini sarwan dia belijing orang tuha, ngalih bener niat nan tuha belijing sarwan. Salawar jeans juga nih, salawar jin juga. Wak tuha sudah, nah, disasadangi ya, jangan terlalu lah kayak itu nah. Ini alasan sidin pertama. Kenapa maka jangan makan di pasar kalau kada darurat, jangan makan di pinggir jalan, ini pun sama sifatnya kalau kada darurat. Kenapa alasannya? Karena ini bisa menggugurkan harga diri, menggugurkan muru'ah. Sambungannya wa yazri bi ahlil fadl, wa yazri dan menghinakan bi ahlil fadl, bi ahli dengan orang-orang al fadl yang memiliki kemuliaan. Orang yang sudah mulia itu bila makan di pasar beentoy, apa ngarannya beentoy, ngerti lah oleh beentoy. Beentoy di kursi duduk mengitek kayak itu nah. Makan pentol kah makan apa di pinggir-pinggir jalan, seorang ini mulia itu jatuh harga diri dia. Jatuh harga diri. Jatuh benar Bang. Nah makanya kita menghindar ya nang kayak itu tuh. Ibarat kita hendak juga makan di pinggir jalan, hendak juga ke pasar, menyamar. Kita ini kan sudah terkenal misalnya, di mana-mana orang pinando. Maka mau kan mau, kita jangan berpakaian kayak ini. Ke pasar jangan begamis, ke pasar jangan betape, puruk salawar nang gaul, baju gaul, betopi. Ya, baya makan di warung,
suara ni jar mirip pang jar kayak guru si Ano. Suara ni mirip pang jar. Ulun pernah kayak itu pian. Pan bini ulun berdua sudah motor kan. Singgah di pinggir jalan. Liur nih hendak banget makan pintol basanga. Pas bener ada nah bemasker, behelm. Anu kan paman lah 10.000. Nggih jawabannya. Pandir-pandir mulai mana pian mulai di anu hendak ke anu. Suara pian ini mirip guru Yanur jar. Jadi aku ini bemasker kureheng-kureheng di dalam kan orang kan ada melihat juga kureheng-kureheng. Asli mirip pian tahu lo jaman guru Yanur jar. Nang di Kalua tuh jar yang anunya. Tahu aja. Tapi ngarannya hendak makan pentol, mau kada mau masker bepacul. Nah ini akhirnya nan iya aja. Kada salah juga aja. Paksa ulun iya ay nah lalu 4 ibu foto ya lah nah dihigap pintol basanga ibu foto nih. Alhamdulillah. Ya Allah. Itu tuh rancak lah kayak itu tuh. Jadi hendak menyamar-nyamar jepian ke pasar kah, menyamar ke mall, hendak menyamar kan guru tuh manusia juga. Bisa hendak ke Transmart misalnya kan, hendak ke DM misalnya atau hendak ke KM. Ada ke mall misalnya, tapi orang Pinandu supaya orang ada Pinandu menyamar nah kayak itu tak. Ya kalau kalau perlu tulak itu anak murid nanti suruh begamis lah. Anak murid disuruh bebulang, gurunya bisa lawar aja. Baya turun rame orang memintai banyu anak murid tak. Tiup amplop, mengukok kawan. Baya sudah ceramah pas lain orangnya nan tampil. Ngulnya aja, ngulaninya wara aja. Nyumpah orang ya. Menyamar lah. Nah ini 2 alasan kata beliau. 2 alasan kenapa dilarang makan di pasar kalau kada darurat. Dilarang makan di pinggir-pinggir jalan kalau kada darurat. 1, menggugurkan harga diri. Yang kedua, bisa menghinakan orang yang sudah mulia. Orang ini mulia gara-gara inya menggawing ini jadi terhina. Zaman dulu kita pernah diceritakan oleh guru kita. Ada seorang anak di pondok yang kada mau memakan makanan yang masak di pasar. Tidak mau. Orang ini apik benar, warok, bejaga bujur-bujur waktunya sekolah tuh. Jadi waktu itu abahnya menjenguk inya ke asrama, singgah abahnya di pasar, menukarkan gorengan, menukarkan tahu, gumbili hapok kan, menukarkan napa ngarannya nih, dan sanaknya nih, kundur napa bah, nang dan sanaknya napa nang disangar aja napa, sukun, nah sukun, walloh kalau disangar malah lain ha. Wallohnya nggak disangka ya Pak, kisah pesanga walloh mudil bener. Payah anak nih. Walloh dasar walloh juga. Nah macam-macam tuh karangan abahnya, bawakan abahnya ke asrama. Sampai di asrama, lalu inya mana konek, bah, ampun maaf ulun nah. Tetakon lawan pian, ini pian menukar bahannya kah di pasar lalu pian manyangas orang atau pian nukar di pasar karena sudah masak? Jawab abahnya, nakay abah nukar na sudah masak di pasar. Mun memasaki abah kada ada kesempatan hendak jango ikam bang. Inggih bahaya, ampun maaf bahlah, bukannya ulun kada menerima pemberian pian, tapi karena ulun bajaga supaya ulun dapat ilmu manfaat bahaya. Ilmu yang barokah, ulun makanan harus berjaga. Walaupun ini duit abah halal menukarnya, tapi makanan ini bahaya, banyak menyakiti hati orang miskin. Jujur kada? Makanan di pasar tuh banyak nyakiti hati orang miskin. Kadang-kadang dimasaki di tengah pasar itu dan ini, orang miskin mata pilit-pilit melihat. Ya Allah, aja hendaknya aku nukar ngintuk duit kada nasib aja pang lagi nah. Mudahan aja kena tarasai aja. Kan maulah sakit hati orang miskin. Itu makanan yang sudah maulah sakit hati orang miskin berpengaruh ke dalam jasad kita. Apalagi orang yang menuntut ilmu, ilmunya bisa kada barokah.
ilmunya bisa kada manfaat, mengamalkan ilmu susah karena akibat daripada pengaruh makanan yang kada baik tadi. Han hanya kayak itu tuh biar. Apalagi mun dasar nyata-nyata haram diberi makan ya kan ke anak, jelas kada barokah. Nabi pun menyebutkan man akalal halala ata'at jawarihuhu sya'a am aba. Siapa orang nang makanannya halal pasti anggota badannya dipaksa untuk menggawi kebaikan. Asal makanan halal awak kita ini dipaksanya untuk bergawi taat. Sebaliknya waman akalal harama asad jawarihuhu sya'a am aba. Siapa nang makanannya haram maka awaknya anggota badannya dipaksa untuk menggawi kemaksiatan. Paksanya biar kita ini tohok jemaah arit tetap ditariknya untuk bermaksiat. Itu pengaruh makanan haram. Kuat pengaruhnya biar. Maka dari itu ulama-ulama kita bujur-bujur menjaga untuk dirinya, menjaga untuk anak-anaknya supaya anak-anaknya barokah. Makanan halal ini penting biar. Luar biasa. Ya Allah. Nah tadi jadi bagaimana nah kita lah mengurangi makan di pasar, mengurangi makan di pinggir jalan. Hendak jua nukar dibungkus. Nah dibungkus jadi makannya di rumah. Makan di rumah tuh nyaman bian. Hendak nang kayak apa keputungan bahu hunjur kah sambil kayak apa kah makan kada masalah. Tapi makan di warung kan kada kawa. Makan ke warung kada boleh. Rakai warung orang dimakan. Terus ya bunayya wahai anakku iyyaka wal bukhla wa iyyaka wasyaraha. Iyyaka wal bukhla jauhilah takutilah hindarilah sifat bakhil pamalar. Wa iyyaka wasyarah dan hindarilah sifat rakus. Ini berdua ini berkaitan antara pamalar lawan rakus. Ini kuat kaitannya. Biasanya orang-orang nang rakus rata-rata pamalar. Dan biasanya nang pamalar itu rata-rata rakus. Pokoknya berdua nih berkaitan gitu nah. Antara nang pamalar lawan rakus tuh berkaitan bener tuh. Kuat kaitannya pian. Kuat bener. Saking rakusnya inya nih lawan dunia, itu kena dikumpulakannya dunia tuh behimat. Behimat inya ngumpulakan dunia, ujung-ujungnya dipalarakannya tuh. Pemalar banget lawan dunia. Seakan-akan dunia ini ampun inya. Padahal inya wajib sadar bahwa dunia ini adalah titipan Allah, injaman Allah. Jangan dipalarakan. Sampai jatahnya nisab keluarkan zakatnya, haulnya keluarkan zakatnya. Sampai waktunya sedekah. Ada waktunya bahadiah. Ada kesempatan bawa wakaf keluarkan wakaf. Itu jangan dipalar. Harta nang manfaat kelihatan setelah kita gunakan untuk kebaikan. Dunianya manfaat, akhiratnya manfaat. Duit nang dalam kantong belum tahu gunanya untuk apa. Itu duit dalam kantong pian, tahu lah pian gunanya gasan apa. Tidak dengan tahunya. Tapi bila sudah duit tuh tak belanjakan, hanya tahu. Bila duit nih tak tukarakan ke keropok, nah ini manfaat duit jadi keropok. Duit dijujurakan gasan menjujur bini, nah ini manfaatnya dapat bini. Duit disedekahkan, nah ini manfaatnya jadi sedekah. Selama masih dalam kantong masih rahasia ilahi. Belum tahu kita nih duit nih ampun siapa, bisa jadi rajaki maling, bisa jadi rajaki perampok, bisa jadi rajaki api, bisa jadi rajaki tanah. Cecer di tanah baru buai tabulirit. Han, ya Pak. Jangan sampai kita jadi orang pamalar, jangan sampai kita jadi orang rakus hidupnya. Naudzubillah lah. Apalagi nah alahan pada pamalar rancak dulu mengisahkan syuh. Syuh itu alahan pada pamalar, tinggi lagi derajatnya pada pamalar. Pamalar bakhil itu pamalarnya lawan orang. Bila ada orang minta-mintanya dah kon bari. Tapi kalau syuh jangankan lawan orang, lawan bini dipalarakannya, lawan anak dipalarakannya, diri sendiri pun dipalarakannya. Pikirakan hapian hidup nang kayak ini dah, nyaman lah. Ungulani dunia wara, duit batabala dalam kamar, dawan dibelanjakan.
Itu naranca ulun sambat tuh hari Jumat kan sunnah Nabi saraba putih. Hati Habib Omar bin Hafiz itulah. Beliau bila hari Jumat mulai dari pakaian beliau gamis di dalam putih, mislah nang di luar putih, selendang di bahu putih, imamah putih, kopiah putih, cincin Habib Omar putih, sandal Habib Omar putih, bahkan tongkat bisa pakai warna putih bila hari Jumat. Kenapa beliau kayak itu? Karena memang sunnah Nabi saraba putih hari Jumat. Itu Habib Omar bin Hafid. Ini duit banyak bisi baju buruk-buruk. Jakapang pulang nang baju nang normal. Hari Jumat batulisan coblos nomor 3. Kayak apa kisahnya? Bila memilih kami pasti wah, jalanan baaspal batulisan di belakang. Bapak nang kayak gini dibawa ke masjid. Kada bermodal sama sekali. Baju kaos sa pulang. La ilaha illallah. Ya kada tak pakai baju partai. Baju rundap tuh di porok. Sekali semprot langsung mati ya. Ayo rundap man. Bismillah tidak DMA bahari itu ngarannya tuh. Anu Gromokson, Herbatop, ngaran-ngaran obat nih. Hafal aku ngaran obat bahari berjualan bang. Jualan gitu bahari bila hari Ahad kamu hara uya bahari berjualan. Bila hari Arba kamahi bahari hari Jumat kaampah. Jualan jadi hafal ngaran obat. Ini rondap nih bila hendak cepat mati campuri ali. Nya ada alinya, ada takarannya. Ini DMA nih gesan obat anu. Nih ini basmilang. Nang ini obat nangau, obat macam-macam. Oh, ada ngarannya tuh. Bila nah hendak cepat mati kumpai Gramokson, Herbatop itu sekali samprot dia layo tapi hidupnya lakas. Bila rundap tuh lambat layo tapi hidupnya lambat juga. Oh, hafal. Ayo, mahir berdagang mang. Bahari berdagang itu. Apa kalah banget aku bahari berdagang itu. Karena kok dikucuk-kucuk. Hendak ngucup mati bujang biar. Ada na lagi umpat bajualan karupok bahari nyaman mengutil-ngutil bila sambil istirahat karokop umpat bajualan snack makanan ringan tuh bahari suah juga. Bayat tak berpindah umpat berjualan nang rundep luranai ya. Ya santai nih hatakan wara mahabang kuning. Banyak nah ada dikucuk gitu. Mati bujang wara Dan pengalaman tuh buhan muai bersuah bahari aku kayak itu. Berdagang juga bahari. Berdagang bahari. Nih pengalaman tuh macam-macam. Majar mulai bahari juga majar nah lawan guru nih bahari majar ulun. Maajar di Murung Karangan bahari, maajar di Sungai Buluh bahari maajar. Alhamdulillah guru tatamuan lawan Haji Anang Rusli nang mulah pondok kita tuh. Jadi sidin mau undang ulun minggu tadi. Ada kawak ada diundang ini aja. Alhamdulillah bertamuan. Himong aku jasidin melihat artinya pondok na aku ulah tuh ada aja jasidin seikong nang becungol. Alhamdulillah bahagia sidin. Insyaallah luar biasa. Haji Anang Rusli. Kan tatamu aja bahari tahu di ngaran dari Haji Anang mana Haji Anang sekali sudah wah ini tatamu di Kapuas sekalinya berdiam Haji Anang orang pamulaan membuka Kapuas masuk beliau tuh uyuh jemarintis bahari antarilah Haji Anang lah nyambat pian nah pian melihat di YouTube nah terus tersambat pian rahat makan sekali sedeket ngene Allah ya Rabb. Jadi jangan pamalar hiduplah, jangan pamalar, jangan rakus. Faida jalasta maka apabila engkau duduk, wabijanibika insanun sedangkan di samping engkau insanun ada orang. Insanun itu kan maknanya manusia. Ya orang ngarannya. Ta'rifuhu yang engkau kenal akan dia, aula ta'rifuhu ataupun yang tidak engkau kenal. Kita nih jasidin duduk di higa kita ada orang baik orang tunang pinandu kita lawan sidin atau kada fad'uhu ajaklah ia limuakalatika untuk makan bersama engkau bahasa kitanya betatawaran bila makan di tengah orang betatawaran itu nah tak kita buka karopok nih hendakkah karopok nah hendakkah itu beta tawaran makasih jurang nah itu ada bapak
Jangan diucapi kayak ini lah, aku ada tawaran bukannya lah aja. Nah itu dua ini lagi yang orang minta tuh. Saluk sih dulu. Aku ada tawaran lah aja. Nah iya am de jurang. Dah liur mencikok kayak. Tawari orang nah dihiga-higa tuh, nah itu adab kita. Wa idza baqiyat minka baqiyatun, maka apabila bersisa daripada engkau baqiyatun, sisa makanan. Misalnya kita makan lalu ada sisa makanan tadi, fatasaddaq biha, maka sedekahkanlah. Iya, makanan ini lebihan, sedekahkan. Kada talah lagi kita makan, sedekahkan. Kada tak makan, sedekahkan. Jangan diparam makanan tuh di rumah. Sayangnya aja lo kota makan, sayangnya lo kota makan. Kenyataannya bebesian. Jangan kayak itu. Tabdzir. Perbuatan tabdzir itu orangnya disebut mubadzir. Orang yang mubadzir bersaudara dengan syaitan. Innal mubadzirina kanu ikhwanas syayatin. Orang yang melakukan perbuatan tabdzir, membuang-buang, maka itu disamakan dengan dangsanaknya syaitan. Dangsanaknya syaitan. Jadi bila kada tamakan tuh beriakanlah, kasih. Beriakan. Kasih apa? Beriakan ala ahlil hajah, kepada orang yang memerlukan. Beriakan lawan orang yang memerlukan. Apalagi di kota-kota tuh biar. Di kota-kota nyaman kita berbagi hari malam tuh nah. Di mana ada nang jalan dulu tak, nang jalan bawa nasi banyak tuh, mulai mana kita malam di kandangan kah? Nang berbagi nasi tengah jalan tuh di mana tak? Nasi ini dalam mobil banyak, kami parut sudah kenyang. Kayak apa lagi mau makan nih hari malam? Sekalinya ada orang begawian menggawi aspal nih, menggawi aspal hari malam. Nah singgahkan itu labuh lah naiwan wadahnya. Bisa lagi pian berbagi aja kami itu. Unjuk ranai, jaka kan diunjuk tuh bebesian tuh dalam motor. Naudzubillahi min dzalik, habis rigat ya. Baik diunjuk ranai. Ada yang balalapah mana berpahala, itu nah mau unjuk tuh. Unjuk lawan orang yang berhak menerimanya, lawan orang yang memerlukan. Wala tastasghir syai'an tatasaddaqu bihi. Wala, dan janganlah tastasghir, engkau menganggap remeh. Syai'an, sedikit, tatasaddaqu bihi, yang engkau sedekahkan dengan dia. Sedekah nang sedikit jangan dianggap remeh. Walau jumlah sedekah tuh dikit banget, jangan dianggap remeh. Itu ada hitungannya di hadapan Allah. Jangan dianggap remeh. Ini mentang-mentang apa namanya cuma seribuannya menimbai. Apa pang 1000 tuh ada DJ ada gunanya. Jangan dianggap remeh. Bisa jadi nang 1000 ini nyalamatakan seorang di neraka. 1000 menimbai tapi ikhlasnya luar biasa. Bayar menimbai 1 juta tapi dalam hati macam-macam. Mudahan orang pinanduan aku, mudahan orang tahuan aku. Nah, ganal nang 1000 tadi jadinya. Bisa jadi nang sedikit itu menyelamatkan kita. Nang banyak belum tentu menyelamatkan. Tapi kalau nya banyak ikhlas lebih harat lagi. Kan sudah pernah tolong kisahkan. Di YouTube itu ada kisahnya juga. Orang bersedekah pakai roti hangit. Sidin nih bila wadai baik, kita maunya dagahkan. Bila wadai baik, hantamnya sorangan. Sekalinya pas hari itu maulah wadai, kenapa maka hangit? Hangit liwar mahirang wadah itu hangitnya. Lalu ada pengemis datang ke rumah, tok tok tok. Apa aja? Siapa tuh? Minta sedekah, belum makan. Oh ya, hadang Presiden. Nih ada roti hangit, hakon kayak makan roti hangit inggih, yang penting ulun makan. Dibarinya roti hangit tuh dengan ikhlas. Mati orang nih. Dilihatakan lawan bubuhan nang kasyap bahwa orang ini pacang disiksa oleh malaikat dalam kubur. Siap dana malaikat tuh mailai jari jini hendak mencambuk lawan nang pamalar tadi. Ini orang pamalar tuh dipukuli dalam kubur. Siap malaikat hendak mencambuk, sekalinya bayat tak mencambuk ditangkis oleh roti hangit. Bingung malaikat apa bandanya nama nangkis tadi toh, laju pulang set menangkis gitu.
Bahasa pulang malaikat nih. Takut, sit tangkisnya. Takut, sit tangkisnya. Stop malaikat. Apa ini je malaikat? Dipinan duwi, sekalinya ada jawaban. Itu roti hangit yang disedekahkan. Ikam kada kawa ma'adab, ikam kada kawa menghukum orang yang pernah bersedekah dengan ikhlas. Walau roti hangit bisa menyelamatkan daripada amukan malaikat. Apalagi roti baik. Itu guru aku nah hangitnya aja jar. Nah hangit aja malaikat kau hajar dikalahkannya. Maksud orang tuh nah hangit aja kau apalagi nah kada hangit. Nah, itu maksudnya. Jangan terlalu nang memaham perkata lah. Langsung apa-apa nang kata-katanya itu lagi nanti diamalkan luput juga. Untung ada apa ngarannya, ada perbandingan, ada kias ngarannya. Menangka itu aja luar biasa, apalagi nang baik kan kayak itu. Kias aulawi kah ngarannya tuh. Ada kan dalam Quran tuh memadahi nih, wala taqul lahuma uffin, wala taqul lahuma uff. Janganlah engkau berkata-kata kepada umma abah ikam cih, muyak. Jangan berucap nang kayak itu. Nang dilarang jar dalam Quran kada boleh berucap op warala kok, berarti nampar boleh jar. Nah ini orang kada paham ngarannya. Amun mau ucapi cih aja kada boleh, apalagi menampar. Kan kayak itu. Sama wala taqrabuz zina. Jangan engkau dekati zina, jangan kalian dekati zina. Mamaraki aja kada boleh, apalagi menggawi. Ini dipahamnya, nang disuruh aja jangan maraki lah jar. Menggawi berarti boleh aja. Mau menggawi itu alahan pada parakai. Aleh orang ungual ngarannya. Kayak apakah memaham mudil bener. Ada aja nusia nang kakak itulah pemahaman. Lucu juga. Nah, jangan meremehkan sedekah yang sedikit. Fa inna lil qalili minas sadaqati, maka karena bahwasanya lil qalili bagi sedikit minas sadaqah daripada sedekah, maudian ada nilai. Asal maknanya maudian itu ada tempat, bahasa kita ada nilai. Sedikit kita bersedekah ada hitungannya. La yastaghni, yang tidak terasa cukup, anhul fuqara, daripadanya oleh orang fakir. Kadang-kadang sedekah sedikit ini membuat orang fakir merasa tercukupi kehidupannya. Gara-gara kita bersedekah akhirnya inya kawa makan. Nang pas inya kawa makan itu nah inya bahagia benar. Bisa nang kayak itu tuh. Jadi sedekah yang sedikit ternyata menyelamatkan nyawa seseorang. Bisa. Liwar orang di laparnya, pas kita beri nasi segenggam aja, kanyang inya kuat pinggangnya, kawa becagetnya, hidupnya. Berkat kita, jakanya kita kadang mau unjukin nasi genggam tadi, bisa jiun orangnya, bisa mati langsung. Jangan dianggap sepele, ada nilai walaupun halus sedekah itulah. Wa idza tasaddaqta, dan apabila engkau bersedekah ala fakirin, atas orang fakir, fala tazdari, maka janganlah menghina. Bila bersedekah wan orang fakir jangan menghina. Wala tattabi', dan jangan engkau ikuti sadaqataka, sedekah engkau, biadza, dengan menyakiti, man tasaddaqta alaihi, orang yang engkau bersedekah atasnya. Jangan bila kita bersedekah menyakiti lawan orang nang dibariin itu. Kayak apa contohnya menyakiti? Dengan cara menyambat-nyambat. Nyambat-nyambat tuh nah. Makanya dalam Al-Qur'an kan disebut ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Hai orang-orang yang beriman, jangan engkau batalkan pahala sedekahmu dengan manni, menyebut-nyebut, wal adha, dan menyakiti. Disambat-sambatnya tah baju tuh jaga kada aku bari muha kada baju hari raya. Masupannya ai orang tuh bari ya berende ya lagi. Ini kada bari unjuki diucapi. Nah aja bajuku nah. Jika kada aku unjuki muha kada bari raya. Orang, maka di tengah orang nih rahat nyembeli sape, nyembeli hadangan nyambat nang kayak itu. Sidin habang muha. Liop orang lagi sidin. Supan orang tuh batal pahala sedekah nol di hadapan Allah. Karena disambat-sambat. Makanya bila sudah bersedekah tuh bayangkan kayak kita berhira aja.
Oh, bila sudah tak keluar, korelakan di kau pergi. Selesai. Jangan digenang-genang lagi. Atau aku mbak ingin tuh, atau aku. Jangan digenang-genang lagi. Al-Imam Hasanul Basri kalau kada salah sidin berucap, alamatu qabulil amal nisyanuhu. Alamat atau ciri amalan itu diterima, inya kada ingat lagi. Imbahnya dakahkan baju, imbah disedekahkan kada ingat lagi. Ji jurang pinandulah pian baju nih, nang diberi tadi marawa mana ibu dahulu. Ada tahu aja sedin. Nah di baju barin pian semalam je. Iya kah, alhamdulillah ikam makai. Nah nang memberi ini kada ingat tuh ciri diterima amalannya. Kita nih 5 tahun beri orang ya ingat masih. Nih disambet apa pulang. Bajuku bahari gitu aja. Bahari itu disambet juga mau juga. Ya Allah. Sedikit gila. Alang-alang nah. Banyak lagi nah. Bodenya sedikit ini banyak. Sampaikan ke titik barang nah. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairum min sadaqatin yatba'uha adza. Qaulun ma'ruf, perkataan yang baik, wa maghfiratun, dan mengampuni kebandelan atau kamacalan nang meminta-minta, khairun, lebih baik, min sadaqatin, daripada bersedekah, yatba'uha adza, yang diikuti dengan menyakiti. Kita nih bersedekah tapi menyakiti lawan orang nang kita sedekahi tadi dengan cara menyambat-nyambat, dengan cara menghinainya, itu lebih baik kita berucap nang bagus-bagus saja. Duit kada keluar tapi pandiran baik banget kita nih, ini dihukumi sama sedekah. Ini kan dalam hadis tuh banyak anu sedekah. Jadi bagi orang miskin tuh banyak alternatif untuk mendapatkan pahala sama dengan sedekah. Orang miskin baca tasbih dapat pahala sedekah. Baca alhamdulillah dapat sedekah. Baca tahmid, baca Allahu Akbar dapat sedekah. Sampai-sampai takurihing sedekah. Ini pas saja nang kada berduit gitu. Amun amalan orang nambah duit amalannya. Ini mentang-mentang ada hadisnya sedekah itu apa, senyum itu bagian daripada sedekah. Bayar lalu celengan kurihingi nyawara. Lalu celengan sedikit. Kurihingi. Napa jurang mangurihingi celengan? Senyum adalah sedekah. Luput memaham. Bila celengan tuh lalu duit masukkan ke situ nya mau dikurihingi ya. Nah, tuh ada pintar ngarannya. Dikurihingi nyawar bapak, bakurihingi cilingan. Terus wajtahid, dan bersungguh-sungguhlah antukhfiya, bahwa engkau menyembunyikan sadaqataka, sedekah engkau, anin nas, daripada manusia. Berusaha sedekah itu disembunyikan supaya orang lain jangan tahu. Tangan kanan memberi, tangan kiri kada tahu. Itu istilah peribahasa. Kayak apa caranya bersedekah tuh supaya orang lain kada tahu bahwa itu pemberian kita. Kenapa alasannya? Maka disuruh bersedekah sembunyi-sembunyi. Fa inna sadaqatas sirri tutfi'u ghadaballahi ta'ala. Karena bahwasanya sedekah secara sembunyi-sembunyi tutfi'u, meredam, ghadaballahi ta'ala, murka Allah Ta'ala. Salah satu amalan supaya Allah jangan sarik bersedekah diam-diam. Diam-diam jepian. Nah, lalu di wakaf jurang tak turunkan kaca sedikit, guguri 2 juta. Blek, guguri. Umat terima kasih banyaknya duitnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini nyata nyaring salawatnya. Banyak duitnya nih. Kuciaknya terima kasih lah. Orang kada tahu. Kada tahu. Kita menimba itu sembunyi-sembunyi. Ini lakas meredam amarahnya Allah Ta'ala. Tuhan hendak sarik kerja dibian. Dengan adanya orang ketujuh bersedekah sembunyi-sembunyi. Nah, ini penting nih di benua kita nih, harus ada nama amalkan sedekah secara sembunyi-sembunyi. Ada juga nama amalkan sedekah terang-terangan. Jangan juga di benua bersembunyi beritaan. Kenapa dah kan orang benua pemalar? Seikung ada denang bersedekahnya. Ya pakai jurang kampung itu orangnya sugi-sugi, tapi kada suah dengar bersedekah. Kenapa mengamalkan sembunyi-sembunyi beritaan? Harus ada nama ambil makom terang-terangan.
nang sapalih bersembunyi, sapalih terang-terangan. Nah kayak itu nang sembunyi-sembunyi inilah nang meredam amarah Allah lakas benar. Jadi Tuhan hendak sarik itu ada jadi biar. Ada jadi. Nah kan kita melihat saudara-saudara kita terkena musibah, Semero batuk. Batuk Semero tuh. Woh, sampai muntah. Memuntahkan laharnya. Ayo, kasihan Semero. Di mana-mana terjadi banjir. Nah, terjadi ya macam-macam lah nang kada baik. Itu diantara peredam yang paling cepat, paling kuat, sedekah sembunyi-sembunyi. Lakas meredam amarahnya Allah Ta'ala. Dan diantara amalan, yang artinya supaya Allah Ta'ala kada murka di situ, Allah menyebutkan dalam Al-Quran, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa anta fihim. Allah tidak akan mengazab di satu tempat, di satu masyarakat kalau engkau ada di situ wahai Muhammad. Bila Nabi Muhammad ada di kampung itu, di benua itu, maka benua itu kada pacang diazab oleh Allah. Tapi Nabi Muhammadnya zahirnya kada ada. Sebagian ulama memahamkan ini bila di benua itu ada anak cucu Nabi, Habib dan Syarifah, maka benua itu pacang aman. Benua itu pacang aman. Ada nang mentafsirkan demikian. Ada juga nang memadahi artinya antafihim, Nabi Muhammad ada di masyarakat itu, maksudnya gawian Nabi Muhammad, amaliyah Nabi Muhammad ada di kampung tersebut. Walaupun Nabi Muhammad jasadnya kada di muka bumi ini, tapi ruhaniyah Nabi Muhammad selalu dihadirkan di dalam itu tempat, di dalam itu masyarakat. Insya Allah masyarakat ini kada pacang diadab oleh Allah. Masyarakatnya banyak ingat lawan Nabi, masyarakatnya banyak mengamalkan dengan sunnah Nabi, banyak perhatian dengan dakwah Nabi. Nah makanya sudah rancak ulun sampaikan di mana-mana, urusan dakwah mari kita bekerja sama. Jangan membebankan dakwah tuh hingga lawan guru. Bisa guru jadinya mau guru tarus guru nih ilmunya, nang sugih duitnya, nang jagau kajagawannya. Nah itu, nang pejabat dengan jabatannya ini mari bekerja sama untuk dakwah kayak itu. Sabarataan bisaan umpat andil gegasan dakwah. Kada mutlak untuk tuan guru. Kada kegempangan tuh. Ada lagi sebuting resepnya supaya Allah kada ma'adzab, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah kada pacang ma'adzab kalau di benua itu banyak orang nang minta ampun. Banyak nang maksiat tapi banyak lagi nang minta ampun. Kira-kira kalkulasinya karena banyak nang baik, nang jahat nih kira-kira kada tapi dipandang lagi. Jakanya kebaikan tuh kalah lawan kejahatan, nah mau nih Allah Ta'ala murka, dihancurkan itu benua. Bisa. Dan makanya pian nang kampung-kampung bisi warung jablay banyak tuh hati-hati. 10 meter jablay, 10 meter jablay, 10 meter jablay, jablay. Betuyuk jablay. Seberang menyuberang pulang jablay. Hati-hati nih di kampung-kampung nang kayak ini, hati-hati. Ini kemaksiatan nampak pian. Betangah malamanan lalaki lawan bibini nang kada mahram kumpul jadi satu. Duduk berdempet-dempet, lampunya kurup, remeng-remeng. Ayo, kada gegembangan nih. Nah, ini mengundang maksiat, menjadi maksiat, mengundang bala. Maka nang di kampung tersebut harus rajin meimbangi dengan kebaikan. Adakan pembacaan burdah, adakan pembacaan maulid, adakan istighosah, istighfar, baca ratib. Ini tujuannya menolak supaya bala ini jangan diturunkan Allah. Kan kayak itu. Amun ada pulang orang beramalan di kampung, terima kasih seorang. Ini kada. Bila ada orang beramalan di kampung, iya ada jam muyak benar aja. Gara-gara nang muyak nih, seorang aman daripada bala. Orang kayak itu mestinya. Ini nang bila sudah ada orang bermikrofon nyaring, corong nyaring, kayak apa ngerunum aja tak. Udah aja labau-labau. Apa? Labau-labau. Orang labau-labau nang baik, barokah nang labau-labau ini benua aman. Kayak itu. Coba aja kan nang labau-labau nih kadada. Bisa jadi toh Allah Ta'ala menghancurkan. Akan-akan pemaulitan diamuki, orang baca rotib disariki. Ya kayak apa? Syukur pian seorang udah kada baca, umpat nengerken bareng. Tuh nengerken kada juga sambil lalu aja juga. Kan?
Ya, itu berkat nambubuhan sidin tuh nah lalu kita aman. Nah, hingga situ gin dulu lah kajian kita malam hari ini. Alhamdulillah nah malam ini banyak tamu nah. Ini mulai mana? Ini muha-muhanya ada Binando nih. Mulai Samarinda mana? Pian kah? Ini mulai Samarinda nah hadir jauh. Nah, ini Samarinda juga. Samarinda. Pian mulai mana? Oh, nggih. Mulai Samarinda. Di dalam tuh mulai Turki enggak? Mulai Turki. Naruto tuh negara mana enggak? Hah? Jepang. Nah, mulai Jepang. Jauh lagi mulai Jepang hadir ya, Pak. Masya Allah. Nah, kayak ini pang keadaan kami di sini nah. Kayak ini pang keadaan kami anu seadanya. Majelis ini hanya 2 tahun. Hanya 2 tahun seadanya. Jadi ini higa-higa aja banyak pohon para. Pohon para aja satu yuk. Ya, alhamdulillah nah kayak ini pang deh. Kan orang jauh aja. Ini muha-muha jauh beredaan. Muha parak dede. Muha jauh beredaan. Muha parak dede. Dasarnya muha jauh beredaan. Muha parak dede. Nah itu. Kayak itu bang sudah bacaannya. Ya memang kayak itu udah bacaannya dah awal. Nah ingin sinilah minta rodo minta halal. Bukan pian pembalaman mana? Ada keluarga lah. Oh nggih. Kalau ulun ndak malam makan ya rumah kosong malam ini nah. Kami habis ini berangkatan ke Batu Licin. Malam esok undangan Bapak Bupati Tanah Bumbu, Dr. Zairullah Azhar. Insya Allah acara di Batu Licin jadi berangkat malam ini. Karena malam Sabtu acara insya Allah bersama Bupati Tanah Laut di Banyu Ireng. Itu malam Sabtunya. Jadi malam besok, malam Jumat di Batu Licin dulu. Berangkat insya Allah malam ini nah supaya menyingkat perjalanan. Jadi sawat jam mengitik di pantai ya lah. Di Tampulu belalah ke situ. Doakan kami mudahan salamatan bertahan sehat walafiat. Mudah-mudahan hadir berataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan Allah rezeki yang halal, kadalapah mendapatinya. Mudah-mudahan segala urusan dilancarkan Allah, segala hajat dikabulkan Allah, hajat dunia maupun hajat akhirat. Mudah-mudahan kita berataan selamat dunia sampai akhirat. Begitu pula anak cucu kita diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan kita berataan ditakdirkan oleh Allah kada meninggal dunia melainkan sudah bertemu dengan Nabi Muhammad. Mudah-mudahan semua orang yang ikut andil dalam dakwah ini semuanya mendapatkan ridhonya Allah, baik yang hadir di dalam ini majelis maupun yang menyimak lewat online, lewat live streaming. Mudah-mudahan semuanya diridhai dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birrin was salamata min kulli ithmin wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma la tarang fi maqamin hadha dhunuban illa ghafartah wa la aiban illa satartah wa la hamman illa farajtah wa la dainan illa adaitah wa la maridan illa syafaitah wa la adwan illa halaqtah wa la hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaitah ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minkum taqabbal ya karim. Untuk malam Kamis